кистінде. И пу хоостарны кӧрзең, піди кӧрчезің, пурунғы хоостарны, алай сағамғы хоостарны, я. Піс кӧрчебіс кізінің хайди орныхчалар пу аның ӧӧн геройлары чізе. Хайдағ чирде. Кӧбізінде кемнің, Сагалаковтың хоостарында ол хайди-да тігі тайға ӱстӱнең, ой, тағ ӱстӱнең кӧрген оңдайға тӧӧйлер. Хайди-да ӧртін кӧрче ол прай нимені. А хай пірезі, кем, Виталий Кызласов, аны прай ниме кӧрче, хайди нимедең пасталча, хайда орныхча, хайдағ туста. И оларның тоғыстарында іди кӧрчезің пу хоостарны, іди нинҷе-де чыл ис парзын, алай нинҷе чыл ис парзын, кізілер пілерлер, ноо туста пазылған ол хоостарны. Хоостар. Кем, Виталий Кызласовтың хоостары, Тодыковтың хоостары, тігі, оларның кӧбізінің хоостары, пілерлер, пу туста пазылған, ноға. Мында оларның тігі костюмнары, тігі нименің костюмнары, пӱӱнгі кӱннің костюмнары. Тадарлар мының алнында пу эпос тустарында чізе андағ костюм полбаҷаң нооза. Сағамғы костюмға тӧӧй, тігі иңменніг, мындағ ниме, кӧңнектер, тігі нимелер, сигедектер, олар хаҷаннаң, ӱр нимес ле килгеннер пісте алдыра. Ӱр нимес ле кирілгеннер чуртасха. Анаң ары, кемнің, Субраковтың хоостарын кӧрзең, андағ ниме чоғыл. Анда хайдағ-да тус кӧзіділче. Ол тусты мының алнындағы тусха чағын кӧрчезің, алай ба ӱр ниместегі тусха, хайда даа, но ол хоостарда тігі хайдағ-да позының оңдайы пар, позының кӧрізі пар, прай ниме. Уғаа морсымнығ тоғыстар прайзының, прай хоостарның, хоосчыларның. Мин сағынчам, пу пістің алыптығ нымах пістің искусствоны хайда-хайдар алғыда кӧріндірді, алғыда кӧзітті. Анаң ары мин сағынчам, пу выставка пір саринаң піс идӧк аны кӧзітіп, ол идӧк полған на кізінің тоғызы, чайаачы кізінің тоғызы. Ол ноға хайди-да аны ойын саринаң кӧрерге чарир. Тігі мифті ойнапча Ричард Субраков, алай ба Виталий Кызласов, Георгий Сагалаков, тігі Сибдей Том, ол аның тігі тоғыстарында идӧк миф, но ол аның ойыны. А мин сағынчам, пістің пу выставка идӧк андағ ойын. Ойын, но ол тігі ниме, піди чыып, піди хада прай пурунғы нимелердең, пурунғы прай сығарылған книгаларды кӧзітіп, тігі піс идӧк ойнапчабыс. Ойын ол тігі ниме, чайаачы ниме зе. Вот, и анаң ары мин сағынчам, пу пістің выставка нимедеңер чоохтапча. Пістің тадар эпос, хакасский, тадар эпос, я, хаҷан даа пурунғыдаң сығара пістің культураның ӧӧнінде ӧзімі полча. Ӧзімі полча, анаң ары мин сағынчам, пістің чайаачы кізілер, тігі істезіг тоғынҷылары ХакНИИЯЛИ-ның, анда тілдең, литературадаң, фольклордаң айғасчатхан, история, тігі тархын сурығларының этнографтар, философтар, оларға прайзына улуғ тоғыс идерге кирек пу эпосха тӧстеніп. Эпоста прай ниме пар. Эпоста прай пістің чонның оңдайы, прай чонның тігі тархыны, хайди чуртааны, хайди сағынчатханы, прай пу тігі хамнардың тігі нимезі, чайаачызы, андох прай хайҷы кізі, хайҷы ол идӧк андағ ох чайаачы. Хайдаң, хайда-да ол ниме, вот, аның ол, тігі пістің нинҷе туста, тігі Кадышев, нимелер, оларның тоғыстары, Пётр Курбижеков нимелерді пасчатханнарында, оларды, Макар Добров нимелерді, оларның нимелерін пасчатхан оңдайда, туста. Олар ідӧк, олар пурунғы тігі сюжеттерді піліп, олар ідӧк наа миф пасханнар ведь, артысханнар. Анаң ары мин сағынчам, ол хаҷан даа кізінің, пістің чонның ӧзімі, ӧӧні полчатхан полар. Мин сағынчам, пістің прай чайаачыларға, кӧбізі писательлерге, чиит палалар пасчаң литература писательлеріне, Галина Казачинова нимелер, тігі Зибдей Том нимелер, олар иң пастап олғаннарға пазарға киректер. Олғаннарға пурунғы тархын, пурунғы тігі нимелерді читіріп, журналисттер, олғаннарға читіріп, прай тігі возрасттаң, прай тігі кічігдең сығара, іди ӧскірҷең ползалар, іди кӧніктірҷең ползалар, хайди, хайдағ пай полар ол палаларның тігі нимезі, тыны чізе прай. Хайдағ пай чӱректіг поларлар олар. Оларның тігі пістің тігі хоостарда, я, пар кӧбізі тоғыстарда хайда-да орныхчаң тус ол ниме, ағас тек. Ағас тек, тігі хайбазың, пайғазың, пайғазың, ағас тек нимелер. Андағох тігі ағас тек ол пістің чонның культуразында ідӧк улуғ, улуғ ниме. Ол тігі мындағ нимелер пар, мындағ понятиелер. Древо жизни, алай ба ниме, кізінің чурты, я, тадар иб, паза аның, тадар ибде прай андағох тігі нимелер пар, мынза орыннар. Мындағ ах орыннар, священный орыннар чізе. А оларда, олар прай пар, нимеде, эпоста парлар, прай нимеде пар. А мин сағынчам, анаң ары мындағ тоғыстар, я, палаға ӱзінде, оларға сығарарға кирек, оларға пос тілінең, пӱӱнгі тілдең, олаңай тігі прай пілдістіг тілдең, оларды анаң кічігдең сығара пастап ӱгретчең ползалар, хығырҷаң ползалар, иди олар анаң улуғарах пол парза, олар кӧнік парарҷыхтар аннаңар. А кӧнік пар, олардың чӱрегінде хаҷан даа халар. Хаҷан даа халар. И вот, а мин сағынчам, ол чол, я, ол чолға пу прай выставка ідӧк, ідӧк, піс аны ідӧк адап, іди тимнепчебіс, тимнепчебіс. Прай же, я, прай азыра пол парир. Прай азыра. Кӧзідім. Прай азыра. Палалар кӧп килгеннер, я. Мында пу хоостар, вот, кӧмес ле хоостар мында. А оларның мастерскойларында кӧрзең, хайда-хайдар кӧп хоостар пістің хоосчыларның. Эпосха чарыдылған, пу чыл піс ещё пір хайда-да хынығ выставка азабыс па, мин сағам пока чоохтабинчам аннаң ары. А мин сағынчам, вот, тігі ноға кирек андағ выставкалар, андағ тоғыстар. Нинҷе хайдағ, нинҷе книга пасылар чарир хоостардаң сығара чізе. Аннаң ары мин сағынчам, мындағ кӧзідіглер кирек чонға, кізілер ноға даа чӧрбинчелер палаларын, постары даа чӧрбинчелер. А полған на хоосчының тоғызы, аны пос харағынаң кӧрерге кирек. Пос харағынаң кӧрзе ле, тігі ниме, сырдаң хоосталған нимелерді, алай графика, алай пос харағынаң, піди кізі чох, пос оңдайынаң, іди андағ пістің, андағ, іди килҷең ползалар чахсы поларҷых выставкаларға. Пу выставканы піс, тігі пістің аалларда, пістің тігі районный центрларда чізе, тігі ниме, аймахтарда нимелер пар. Ноға даа пірдее піс оларға пирерҷікпіс, кӧзітсіннер. Кӧзітсіннер, пір ай, алай пір чарым ай даа кӧзітселер. кізі кӧрерҷік, кізі килерҷік. Андағ пӧгін пар ба, пірезі алай амды? А піс чоохтапчабыс, ноға-да аймахтардаң пірдее кізі, ниме? Сағам чоғыл, я? Сағам, ниме чоғыл. Ну, ноға-да пістің андағ оңдай чоғыл. Андағ даа піди сірерні истіп алғанда, пілдістіг, Остриковтың Алтын Арығдаңар, Ричардтың Хан Тӧңістеңер, а пасхалары тиксі, я? Тігі ниме, Хан Тӧңіс, ноға, эпостар, прай эпостаңар, прай эпостаңар. Хайдағ-да конкретный эпостардаңар ещё пар ба мында? А тігі Алтын Арығ кӧбізі, кӧбізі тігі Алтын Арығ, Ай Хуучин нимелердең, тігі Ир Тохчын кӧбізі. А Виталий Кызласовтың хоостарында аның мындағ хомыс сериязы пар. Хомыс. Ол хомысха, ол формазына, хомыстың формазына хайдағ-да улуғ тігі ниме, кӧп сюжеттер кир салча. А аның сағызында ол хомыс ідӧк музыкальный инструмент, ол прай тігі хайҷының тиріглерін за. Ой, хайҷының тиріглеріне прай кир салча. Пістің Сергей Чирковтың мында ещё ниме чатханы кӧзіділче. А чатхан чох хайдағ хайҷы полча. А пістің ещё тігі хоостарның, хоостар ідӧк хайҷыларның ох оңдайынаң, я, мин сағынғанда, прай пасха-пасха хоостар полча за. Прай тігі хайҷылар, тігі исследовательлер піди тіпчелер. Пістің тігі тӱрк чонның тігі эпосында, тігі алыптығ нымахтарында нинҷе-нинҷе пар тігі ниме хайҷы оңдайы, хайҷы уровень, уровень. Тігі ниме, пар хайҷылар иб аразында ла пасчаң. Я, ырах парбинчаң. Пар хайҷылар тігі хойға адарчаң орында, орынға читчелер. А пар хайҷылар тағ ӱстӱне сыхчалар. Іди пасчалар исследовательлер, тігі ниме, и полған на хайҷының позының тігі хайдағ-да нимезі, орны пар позының, я. Хоосчыларның андағ ох. Хоосчыларның андағ ох, прай нимені кӧзіт полар оңдай чоғыл. Че пасха оңдайынаң, пос оңдайынаң, прайзы олар улуғ кирек итчелер, мин сағынғанда. Пу хоосчыларны прай, постары хоосчылар пирген, живопись. Мынзы пу тігі ниме, ну, фотоэстампажы нимелердең. А пу тігі хоостар, графика, прай Шавыркиннің, а Тодыковтың хоостары пістің коллекцияда. Пу Тодыковтың хоостары. Хайда, пістің коллекцияда. Я, пістің Абаканская картинная галереяда. Я, я, я. Хакасский эпос. Кӧбізін ол піди хакасский эпос тіп адап салча, піди, а кемнің коллекциязында аның прай адрезі пар. Субраковтың. Аннаңар мин Субраковтың коллекциязын хайдағ-да пӧзік санапчам. Вот, аның прямо хайдағ-да мағат морсымнығ тілі пар. Аның хоостарын читіре, читіре, аннаңар пасчам книгамда, но читіре ещё пасхалахсың.